Eve bak. Ne olmuyor? Hadi geçin de çekin. Ana balıklar çekim adresini. Ver, telefonu ver Umut. Yine sen ikinci çekin. Bana mı yaptın? Dedim ikinizi çekin. Ver çayı. Oğlum oraya niye atmasın ya? Ne bozuyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Koraycılar çekiyormuş diye duyduk. Benim ikinizi çekin. Bana resmi ver. Her buldun oraya atıyor. Bir abone hangisini çeksin dedim. Hadi baba.